Achilova Nazlıgúl, Qanlıkól rayonında 19-sanlı balalar muzıka hám kórkem óner mektebinde baqsıshılıq óneri bóliminde oqıtıwshı bolıp isleymen házir. Usı Nókis mámleketlik pedagogika institutınıń muzıkalı tálim baǵdarına hújjet tapsırıp, usı jerde házir dóretiwshilik imtixanlarınan óttim. Bul jerde dóretiwshilik imtixanları ádilana ótip atırıptı dep oylayman, sebebi usı ózimniń úyrengen, aytıp júrgen qosıqlarım, namalarımdı shertip hám de muzıka teoriyasınan túsken sorawlarǵa juwap berip óttim. Men Nókis mádeniyat hám kórkem óner kolledjiniń baqsıshılıq óneri bólimin pitkerip, usı muzıka mektebinde islep atırman hám usı shákirtlerdi tayarlap shıǵarıp atırman. Endi keleshekte usı joqarı maǵlıwmatqa iye bolıp, bunnan da shákirtlerimdi kóbeytip, usı shákirtler tayarlawda óz úlesimdi qosıw niyetim bar. Nókis mámleketlik pedagogika institutında bul imtixanlar alınıp atırǵan jerde sharayatlar jaratılǵan. Bul ata-analar turaqlı túrde onlayn kelgen ata-analar da sırtta kórip otıradı, onlayn tárizde de bulardı baqlap barıp otırıptı. Endi keleshekte usı házir tapsırıp atırǵan abiturientlerge áwmetler tilep qalaman.